So there must be a partnership of the role of men and women so that men and women together are able to accomplish the assignment God gave them, which is to take care of the whole world. And then together, they are able to do this also with the kids. And then, the rest of humanity and the generations of the family will become Christ-like. That is the design of God for family. We must maintain the order of creation with which God created man in our respective families. And this must be now the foundation of an entire nation. Sige, kakabsat, may isa nga nabendisyonan nga rabi itay amin, tatangagon daway, ket pagragsakan mi manen kakabsat nga natipon-tipon tayo, tapnon iti kasakit adalen, dagiti sasaon ni Apo Diyos. Ket ngarod, amok nga excited ti tumunggal may sa kanyate anya, ket kahit ko man lang iyam amo ngarod ti bagik siya kayem ni Ria, ket ngarod, ket DJ,
alaag man dati nga gundaway nga kablaawan pay dagiti madama iti buyan natata dagiti naawis nga kakabsat tayo dagiti kakabagyan wenno dagiti friends tayo and even contacts ket makipagkaysa tayo kakabsat nga dati nga topic review ket buyain tayo aging ganat malpas ket hangko ngaron nga pabayagenen kakabsat ket awagak mangarod ni Kuya Bart nga mangidalan kanya tayo detoy opening prayer. So Kuya Bart. Okay. Good evening kakabsat. Tayo nagbumog ket italag tayo detoy ket madaydaya wa Dios agkararag tayo. Amami ni langitan agyaman kami manen apo daytoy nga gundaway ngayon tudmo kada kami nga income pinang iburay kadigiti sasaom kadigiti nakatune in tatta ket agyaman kami apo nga sikakadi ti adda iti nagbabaytan mi ket amo mi apo nga awan ti kabelan mi nga mangi lawlawag dagitoy sasaom no awan ka iti tumunggalmay sa kada kami ket dawaten mi apo ti Santo Espiritum nga isuna kadi ti mangi dalan nga mangi dalan kada kami iti daytoy tatta nga topic review ket amo mi apo nga sikalaeng ti makailawlawag kadigiti kakabsat nga naka-tune in tatta ket apo italagmiten ka ti kabuuan daytoy nga lifeline topic review ket sikakadi ti maipadpadayawan tatta nga oras daytoy ti dawat mi itinagan ti anak mo na si Kristo. Amen. Okay, praise the Lord Kuya Bart. Thank you. Ket ngarod alaak man tata deti nga gundaway kakabsat nga iyam ammo dagiti panelist tayo. So ti umuna nga panelist tayo amo kay excited kayo nga ma'am ammo isuna. So may isa isuna nga maestro ita Ilocos Norte National High School. So awan ti sa Bali no ni Kuya Jello. Kuya Jello. Okay, naimbag nga rabi tayo amin kakabsat, especially kadigitay in-invite me nga contacts from Gabu, kastamet digitoy taga sentro and even digitoy estudyante iti Ilocos Norte National High School. Dawatek nga makipagpartisipar kayo kadetoy nga oras samok nga nananay unay nga maawatan tayo detoy pan nakababaro tayo ken ni Apo Hesukristo tapno no kasta mas lalo pa nga maawatan tayo ket dawatek nga kadwenda kami ingga na malpas detoy nga lifeline topic review tayo itatakarabi. God bless us all. Sige, praise the Lord Kuya. Ket ti may kadwa namamuyo tatayan ni Kuya Bart nga as encouragement Kuya Bart baka kayat mo nga i-shout out dagiti contacts mo nga na-invite and even dagiti madama iti buyan na tata. Kuya Bart? So naimbag nga rabi itay manen kakabsat kayat ko man kapalaawan ti naimbag nga rabi digitay contact me dita Gabo kendi amin nga naka-tune in tatta ket andingayan ta kami ginggati malpas detoy. God bless us. Sige, praise God. So, timod sumarno, may katlong panelist tayo. May isa isuna nga maestra, J. Balatong Integrated School. So, isuna ket awagak man ni Ate Len. Ate Len? Naimbagmet nga rabi itay amin, gagayem ken kakabsat, ket pagyamanan mi unay iti kaadayo nga makipagbuya, kalay iti topic tayo nga rabi ket aglan tay amin kakabsat, ag-enjoy tayo nga i-apply to no malpas tayo iti nga topic, ket i-enjoy tayo nga i-apply no anyaman iti malayon tayo nga rabi. God bless us all. Sige, thank you Ate Len. So, tatamot, last but not the least, ni Ate Del. Ate Del. Naimbag nga rabi yo amin kagayem ken kakabsat ket ti parabor ayat ken kapya iti Dios adda amin kadnyayo ket day kastamet nga pagyamanak ken Apo Dios digiti amin na contacts digiti pampamilya amin nga naka-tune in ita nga itultuloy iti pinagdingeg ken pinagadal iti saot ti Dios tapno maiturong iti naununeg nga relasyon ken naununeg nga pamati. So God bless us all. Sige.
Sige, praise the Lord. So, are you excited everyone nga manggigan manen dagiti sasaon ni Apo Dios ket dagiti nga panelist tayo ket mangtedda iti fresh nga revelation tapnon iti kasta ket maka-encourage kanya tayo nga all the more ket agubay tayo ken mang-follow ken ni Christ. Ket nga rod deti nga topiko ket masarakan tayo nga rod kakabsat iti chapter or pakabirukan tayo deti nga topic ket masarakan tayo iti 2 Corinthians 5:17. So deti iti topic tayo iti consolidation fellowship. So itatta ket addaan tayo iti topic review tapnon iti kasta ket mas maawatan tayo pay wenno mas amwen tayo pay dagiti sabalimet nga revelasyon kadagiti nga panelist tayo. So indakman nga rod basaen kakabsat kunana iti 2 Corinthians 5:17 maysa a baro a parswa ti siya sino man a mainaid ken ni Kristo. Naglabesen dagiti daan a banag ket demtengen dagiti baro. So deti tay completely changed by Christ wenno ti Ilocano nakakabsat ket nan anay apan nakabaro ken ni Kristo. Ket ngarud kakabsat adda iti talo nga challenge itatta ket kumala nga basaen kunana itoy challenge number 1 napabaro a panagpampanunot or change mind. So adantay badeti kakabsat idi na encounter wano na receive tayo ni Christ ket kunana itoy ti maysa a baro a parswa ket masapol na at talikudan dagiti na inlubungan a plano ken kapanpanunutan ken agtali na ed nga nadalos iti panunot iti inaldaw. Ket ti challenge number 2 met kakabsat akas kunana itoy napabaro a puso or change heart. So kunana itoy ti napabaro a puso ket biruken na dagiti adda ijay langit ayan ni Hesu Kristo inwaksinan dagiti tarigagay asaan ang makay-ayo uno dagiti basol iti imatang iti Dios. Ket ti may katlo nga challenge kakabsat kunana itoy adda iti napabaro a biag or change life. So ti challenge kunana itoy ti panangawat ken Apo Hesu Kristo ket mangitunda iti panakapabaro iti puso ken panunot ken iti pudpudno a panagbalbalo iti biag. Naglabasen dagiti daan a banag ket dimtengen dagiti baro. So praise the Lord. So dagita iti pagdiklikusan to iti topic tayo damdama babaen ka dagiti panelist tayo. So irugi tay mga rod iti challenge number 1 ket ayabakman ni Kuya Angelo nga isuna iti mangiburay kadeti nga revelasyon man ken ni God kanyanan. So Kuya Angelo. Again, naimbag nga rabi manen, kagayem ken kakabsat nga nakatyon itat nga rabi. So kadatoy point number 1 tayo, actually, ape bangamin nga dapat nga mapabaro iti panagpanpanunot iti maysa nga tao. So ape nga masapol nga ma-changean iti panunot iti maysa nga tao, kas maysa nga tao nga nangawat kani Apo Jesucristo. Ngamin, no once nga haan nga mapabaro iti panagpanpanunot dato nga min panunot wenno ditoy mind tayo kakabsat ket isu iti battlefield isu iti atakaen nga kanayon iti diablo especially ni Satan nga adu digiti inject ng kinaswitik isu nga napintas launay nga babaen kadagiti sao ti Dios babaen iti personal nga relasyon iti Dios mamamuan ti kinapudno digitoy amin nga aramaten iti diablo wenno ni Satan nga panagulbod wenno panang switik iti panunot iti maysa nga tao ket haanen nga mapasamak pay dapat no gid di agbalay gi babaen iti pinakitultuloy nga pinangipagrelasyon iti Dios. Once nga iti maysa nga tao ket inawat na ti Dios and then pag-ana nga saan nga or haan wenno makita kadeta nga tao nga awan iti panagbalbali wenno pan nakababaro iti panunot. I believe nga wrong or mayroong mali adda iti madi nga panangawat na kani Apo Jesus kasi pudno unay dijay once nga ti maysa nga tao ket nakinaig wenno nakipagkaykaysa iti Dios even ti panunot nakipagkaykaysa
agar-ari wenno tilang kan kanayon nga daytoy panunot ket ni Apo Jesucristo ken kasano nga may ayo kanya na iti biag ko. May ayo isuna iti biag ko. Kasano nga mag-glorify isuna. So sa ulaang met nga talaga ni Apo Dios iti mang pabaro. Kasi iso iti pakasapulan nga talaga iti kinapudno. Kasi awanen iti sabali pay nga basis iti maysa nga tao ti kinapudno no saan nga may maipapan wenno saan nga digiti sasao ti Dios. So di laen kanya kriya iso ti maysa nga pudpudno nga nangawat ken Kristo i-check na iti bagbaginan no napabaro ba nga talaga iti panunot na. By God's grace nga rod gyaman ak unay iti sao ti Dios iti panangitultuloy ko nga panakipagrerelasyon panangbasbasa iti sasauna iti naldaw-aldaw inot wenno completely kunakidi nga napabaro addaman di iti banag nga siguro sulisog kuno yan jack na no sa paminsan ngem babaen iti sasauna nga naldaw-aldaw nga nakmawawat agtultuloy nga mapapabaro iti panunot ko nga nakatuon lang akan kanayon kanyana. So amin nga plano, amin nga desisyon saan nga aramiden babaen ti kabukbukudan nga panunot but always nga i-commit, always nga connect kani God, i-connect ka digiti sa una even ti mas mature pa nga padamot laeng nga nga agtultulnog iti Dios. Kuno digiti leaders tayo mga kapsat. So DJ lang kanyak sis. Thank you very much. Nakamute ka sis. Okay, praise the Lord. Thank you, Kuya Jello. So, pud na launay kakabsat nga ti siya sino man nga nakipagkaysa ken ni Kristo ket nakipagkaysa met iti panunot nga ti change of mindset ket no idi talaga ket nainlubong nga pinagpampanunot ngem itatta syempre DJ no kasanutay nga ma-please ni God ken kasanutay talaga nga i-glorify isuna iti panagbiag tayo. Ket nga rod ti may kadwa nga panelist tayo nga mangi-discuss kadeti wenno i-share na met DJ insight na awagak man nga rod ni Kuya Bart. Agdamanak si Sria pudnula unay detoy point number 1 nga napabaro apan nagpampanunot. So agpudnula unay ti deta dating napabaro nga pampanunot kasi to ti maikwak lang lagip ko lang iti jakpay nga inawat ni Apo tayo nga Hesus ket sabali no na inlubungan ti nagpampanunot ti maysa nga tao ket adayong ito'y adayong sasao ti Dios no hang isuna ket manag agbasbasa ti sasao ti Dios ket sabali ti turturungen ti aramid wenno ti panunot. So napintas launay detoy nga topic review kasi DJ tayo nga makita no kasanong agbibiyag ti maysa nga tao nga napabaro iti panagpampanunot babaen iti sasao ni Apo Dios wenno ti pinangawat tayo ken ni Apo tayo nga Jesucristo. Kasi ti detoy nga ti no maysang napabaron iti maysa nga tao napabaron ti panunot ket ti plano nga dedi plano nga ninlubungan ket hang iso ti masuruten no diket ti plano ti Dios ison ti i-share wenno ison ti i-share na iti sabali nga tao ket kas maysa nga napabaro iti panagpampanunot ket dapat met nga daytoy nga plano ti Dios iti tumunggal maysa kada tayo ket hantay nga bukbukodan hantay nga daytoy ket maysa nga gameng nga
dapat nga i-share tayo met iti sabali nga tao. Kasi ti sasao ti Dios nga ket nga nakapag nang pabalbaliw kada tayo ket deta ket para itunggal na maysa nga pinarswa ti Dios. So nga agyaman at maysaak kadigiti na iburayan kadetoy saso ti Dios nga nang balbaliw met iti panagpampanunot ko iti nilubungan nga pan iti na espirituan. DJ lang Ria. Sige, praise the Lord, Kuya Bart. Thank you. Kahit pud no launay anya, Kuya. Kentay na i-share mat ni Kuya Angelo Tatay nga may isa nga kaka-importantean nga dapat i-take at di talaga word ni God tapno hindi ka sakit ma-changean talaga yung DJ pinagpampanunot kasi idikat no ikomparate talaga ket self-will iti masurot ngem no nakabase tay talaga iti word ni God nga isu ti mang change iti mind tayo ket surutan kay DJ pagayatan na which is yung God's will iti masurot ti panagbiag tayo. So praise the Lord. So tatta awagak mga rod ni Ate Ludel nga mangi share mo iti insight na kadeti nga challenge. Ate Del. Kablaawan kayo manen iti naimbag nga rabi iyo amin gagayam ken kakabsat. Nagpintas la unay nga talaga detoy topiko nga intayo pagsasaritaan ita detoy iti may panggep iti baro nga suwa nga detoy gayam ket talaga nga masapol nga iso iti intayo pabarwen iti pinagbiag tayo detoy iti intayo paka-enjoyan iti nagpintas nga relasyon tayo ganapo tayo nga Dios. So pudno nga talaga yang kinaimpapusuan nga imawat ken ni apo tayo nga Hesus Kristo ken di pamati ket isunan ket maysa nga baro nga parswa. So personally kanya talaga no siya ket maysa na kun nga baro nga parswa haana kun nga DJ dati nga agbibiyag digiti banag nga haan nga makaayayo wenno haan nga makapis ken ni God. Example ko ma DJ idi nga talaga nga awan pay ni Christ iti biag ko agbibiyaga nga talaga iti linteg iti basol wenno adipen nak iti basol ken DJ nga yan titurong iti panunot ko ket DJ laeng tarigay-gayak iti bukod ko nga pagragsakan iti bagik ken DJ tarigagay nga nainlubungan ngem agyaman nga rod naiburay kanyak DJ ayat ni apo tayo nga Dios ket isunan iti agtaltalin na ken isunan ti adakanyak digitoy nga panuturong ti panunot ko idi ket namnaminsan nga nabalbaliwan isu nga itatanhaan na kon nga DJ masulisog nga agramit iti dakes paitorayanak ken apo tayo nga Hesus Kristo ken awanin iti sabali nga tartarigagayak nga rod no diket DJ excited nga kanayon nga mangawat iti sasauna nga isu iti mangted kanyak iti naununeg nga tarigagay ko ken Hesus Kristo nga sumurot ken mangibyagen dagiti pagayatan na ken iti plano na kanyak kaanin nga DJ ipangpangruna iti bukod ko nga pagayatan. Ket no kita iket nagpintas man la detoy nga verse nga kasla iso ti application ko kadetoy so DJ Romans 12:1-2 nga kunana ijay nga I urge you brothers and sisters in view of God's mercy to offer your bodies and as a living sacrifice holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. Do not conform to the pattern of this world, but to transform by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good and pleasing and a perfect will. Ito iti application nga nakita nga patuloy nga paparuwek iti panagpanpanunot. Ilang Ria? Praise the Lord. So thank you Ate Del pud no launay nga dapat tarigagayan tay ket DJ panangsurot iti pagayatan ni Apo Dios ken maysa tayo nga napabaro kuno baro a paraswa nga mainaig ken ni Kristo ket rumbeg lang nga rod nga
ti pinagpampanunot tay talaga ket nadalosan niya ken talaga makay-ayo ken kuana ken rumbeng nga tungpalen dagiti bilbilin na. Ken dijay nalawag pay nga we are no longer live kumbaga hantay nga sumursurotan iti pattern iti lubong no diket di pattern ni Christ. So praise the Lord. So tatta intay nga rod iti challenge number 2 akas ko na idtoy so ti challenge number 2 tayo kakabsat ket kunana idtoy nga napabaro a puso. So adan iti change heart. So ti kunana idtoy kakabsat ti napabaro a puso ket biruken na dagiti adda ijay langit nga ayan ni Hesukristo inwaksinan dagiti tarigagay asaan na makay-ayo which is dagiti basbasol iti imatang iti Dios. So nga rod ay sige nga rod kakabsat. Awagan nga rod ni Kuya Bart nga mangiburay kadetoy insight na kadeti challenge number 2. So naimbag man nga rabi itay manen. Ket Sige, Kuya, na insight. so detoy challenge number 2 napabaro a puso. Pudno la unay. Kasi no ana ti pampanunuten ti puso ken puso ken panunot deta ti agkwa agkasilpo kun lang agkasilpo no anat pampanunuten no anat adya puso kun agidi anat adya puso iso ti akas lamang digdiktar ka dijay panunot so na takunan ting napabaro puso ket biro ken na dagiti adda ijay langit ayan ni Hesukristo. Wen kakabsat dapat ket DJ ti na impapuswan nga aramiden tayo dagiti pagayatan na tapnon numay ayo ni Apo Dios kada tayo. Hang nga DJ no anak pampanunuten no anak di adda puso tayo nga tay na detoy self will kun itoy tarigagay ti bagi haanen nga DJ ti masurot dapat ket no may sakan nga napabaro ipanunot ket ag sursurot eta napabaro metten iti naglaon iti puso tayo dapat ket DJ no addaman dagiti maaramidan man nga hang mapupuotan na basol dapat ket irepent nga sigod agrepent tayo nga sigod ket data nga pinagbabawi ket naimpapuswan hang TV sa ulaeng no dikit di aggapu iti puso kasta nga ti pakakitaan ti maysang tao nga napabaron babaen iti pinangawat na ken ni Apo tayo nga Hesukristo ken tipay may isang implication na nga nakitak detoy ket DJ pinangayat iti sabali nga tao. So narigat man DJ DJ sa pagsasao nga oray digiti kagurgura ket dapat ket ayaten. Ngem deta ti in-illustrate ni Apo Dios kada tayo sa gapo datay lang ti pagariganen nga datayo nga managbasol ket inayat na tayo nga napalaos ti Dios isu deta ti dapat tayo nga tuladen nga inaramid ni Apo tayo nga Hesukristo di ayat deti ayat ket agapu iti puso nga babaen deta nga ayat ket maiburay tayo met iti sabali nga tao so DJ lang kanyak Ria. Thank you. Naka-mute kasi. Sige. Thank you Kuya Bart. So amok katangagundaway ket excited dati may kadwa nga panelist tayo no dati may kadwa nga mangi-share iti insight na ket awagak mga rod ni Ate Domely. Ate Len?
Sige, naimbag nga rabi itay amanen amin, kakabsat, ket sakmet iti number 2 nga challenge, napabaro a puso ko na itoy or change heart ko na. So, nakita kitoy ket nukit nga min kakabsat ket datay kot adaan tayo ni kini Christ, iso nga kailangan nga talaga ket dapat ket adda iti panag-change nga talaga iti panunot, di umuna tatay nga challenge, kanji number 2 nga talaga ket change of heart nga talaga. So nakikita met kakabsat, bayat iti panag-serve ko bat kinigad ket adamot DJ panag-desire nga talaga mot iti iti panag-serve ken kuana kan DJ nga rod nga iti maysa nga anak iti Dios ket kailangan nga talaga ket agkaroon tay nga talaga iti love nga talaga nga dapat nga isu iti tumaod kanya tayo di love ni Christ nga isu iti maipakita kadagiti contacts tapno nakastop ket obra nga talaga DJ or maipursu nga talaga iti pagayatan na kasi naawan DJ love nga just like DJ in demonstrate ni Christ kanya tayo ket haan nga maipursu iti nga pagayatan na ket no kita kumot kakabsat ket kailangan tay nga talaga met nga DJ nga rod nga maging careful nga talaga met nga hanak dapat nga commit iti iti basol nga haan nga kumbaga dihan nga makayayo kinigad kasi diti nga talaga met iti makahinder kanya tapno no kastak ket maubrak iti pagayatan na. So nakikita ko kakabsat ket kailangan nga talaga ket addaan nak DJ tarigagay nga talaga nga kailangan ket all the more nga talaga nga i-love ko DJ iti will ni God nga kailangan ket i-accomplish nga talaga haan nga DJ i-delay diti nga diti nga kayat na nga mapasamak iti sangalubungan ket DJ nga rod kakabsat kailangan nga more pay nga talaga met nga papabaro nga talaga iti puso tapno no kastaket complete nga talaga DJ obedience ko kini God ken bayat met iti DJ nga rod magkaron nak dapat iti intimate nga relationship kini God iso nga kailangan ket ma-deepen nga talaga met DJ word life ko ket tapno no kastaket more pay nga nga maawatak no anya iti kayat nang mapasamak ket aday tikat talaga nga matulungan iti sangalubungan tapno no kastaket maibring ken kuana. So day timbat kanya kakabsat. Sige, praise the Lord, Ate Len. So awagak mga rod ni Ate Ludel. Mangi-share iti insight na. Ate Del? Naka-mute ka, Ate Del. So, praise God. So, ito'y challenge number 2. Ibaga na ayang nga napabaro nga puso. So, dating nga rin agkuy-kuyog no napabaro iti panunot, masapol nga mapabaro iti puso. So, iti challenge number 1 tatay nga kanyak, nga imbagat kat nga paiso nga napabaro iti panunot ko. Ito DJ stop sinning, hanakon nga, ito ulit-ulitin iti agbasol. Ken DJ from nakita ko nga napabaro nga panunot, iso DJ self-centered to Christ-centered. Nga haanin nga iti tarigagay, iti lubong no tiket DJ pan nakatarigagay iti panagtalinaed nga agbiag kini Kristo nga pagtuloy DJ agtungpal ken mangipakita iti ayat nga ited na kanya. So nga rod nagpaiso nga agsursurot ditoy so kanya matitatta diti napabaro nga puso ket nakita nga tinagyanan ket ni Jesus ti dapat nga adda iti pusok nga agnanayon nga ni Jesus iso iti unaet iti amin nga banag ken ti maikatlo ket ni Jesus ket iso iti ayatek ken iso na laeng iti pagserbiak. So kasanok ba nga i-apply dito iti pinagbiag ko nga inaldaw iso dijay nga rod nga ipangpangrunak nga iso na iti sa pulik when mo adaan ijay iti naununig nga panakaawat
iti salsalita na babae nga ro di quiet time nga excited na nga makadingeg iti revelation instruction na nga inak aramidan tapno kastaket maaramid ko nga ti raragsak ken ada iti love and compassion nga mangi-share iti gospel kadagiti pada nga tao kasi dito nga talaga iti inted na nga inakibiyag nga talaga DJ umay ko pinangiburay dito nga ayat nga sut impakita na iti pinangited na itibiyag na nga pa nga maikat amin nga basol ket adda iti ay relasyon nga naunay kanya na isong dito yan iti nakita iti dito nga baro nga puso ket isuna laeng nga talaga iti number 1 nga inaksursuroten awanen iti sabali ken aramidek iti kabaelak no kasanukmet nga isuro digijay tao nga nasyarak iti gospel tapno makita damet iti napintas napya nga diag ken apo tayo nga so Kristo ket manante kunak nga nakita andito nga kung nga application ko manen kita man nakita nga application kadito verse Mark 12 chapter 31 natijay ko na nga love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind and with all your strength and the 31 ay magbaganad to get love your neighbor as you love yourself. Iso nga patuloy lang DJ kay nga complete DJ pinag-obey ko ni God. Ilang Ria? Sige, thank you Ate Del. So tatangarod kay tawagak ni Kuya Jero. Nga mangi-share mo iti insight. Okay, praise the Lord. Simple lang mat nga talaga no pudpud no unay nga napabaro iti puso. So tinakitag ito nga talaga ket no kan nga pagarian isuna. Isuna lang iti agari. Tangamin no isuna ti agari ti puso. Isuna ngamin amin ti command. So kaslang kuma in relation to the vine branch relationship kas may isa nga puon ni Jesucristo siya iti nga. So amin nga character, amin nga attitude ko, amin nga nakadepende ka DJ source. So tingamin sa oti Diyos ket no ayan na ti iyeb kas tingiwat agapuyan ti anatiyeb kas tingiwat agapuyan ti puso. So no once nga ni Jesus Christ ti agari nga nang pabaro iti puso. So amin nga rumar kanya ket awan digiti daanen. Amin nga action sa ken iti panagpanunot i-command ngamin iti puso data kung baga iso na ti storage no kuma electrical iso na iti main breaker iso na ti source. So nasken unay nga talaga nga mapabaro iti puso ket kasi lang mat kasimple mapabaro iti puso iti maysa nga tao no once nga ni Jesus tagar-ari iti puso na. So DJ laan kanya sis Ria. Sige, praise the Lord. Magsat. So intay nga ron EJ challenge number 3. So kuna na itoy adan iti change life. So kuna na itoy kakabsat nga napabaro abiyag ipanangawat ken Apo Hesukristo ket mangitunda iti panakapabaro iti puso ken panunot ken iti pudpudno panagbalbaliw iti biag naglabesen dagiti daan a banag ket demtengen dagiti baro. So tatangarod gagayem ken kakabsat alaak man dati nga gundaway nga ti umuna nga mang-share ko na ket di ni Ate Del. No anati insight mo ti ate. Kanyak laing ket iti may challenge na number 3 kanyak ket isu DJ unana nga ti napabarong biag nga inapabarong nga biag ti panangawat ket Apo Jesus Kristo ket na mangitunda iti panakapabaro iti puso ken panunot ket ti pudpudno a panagbalbalo iti biag naglabasen dagiti daan na banag ket tintengen dagiti baro. So DJ laeng kanyak deto iti nakita ket kas maysa nga ruden nga napabaro iti panunot iti puso ken iti biag
haan ko nga dapat nga ibyagen digiti haan ko nga makaayon iti Dios tapno kastakit all out nga maited kon wenno 100% completely nga maited kon iti biyag ko nga agserbi ken ni God nga mausar nga nalinteg ken nadalos iti imatang iti Dios kat ang pamaysaet iti agfocus ken i-fix the eyes ken ni Jesus tapno kastakit fulfill DJ tas nga inted na kanyak nga rod nga awan sa balin iti pinangi buray iti gospel iti padak nga tao. So DJ laeng kanyak tatarya. Thank you. Sige, thank you Ate Del. Ket tatawag ang mga rod ni Ate Len nga iso namat iti mangi-share. Na iti revelation ni God. Ken kuana. Ate Len? Ni kakabsat, so Shakmet kat di number 3 nga challenge. So nakita ko ito DJ panakapabaro iti biyag ko na nangamin. So related nga talaga mat ka DJ kung baka isa ti pinaka-topic nga talaga di 2 Corinthians 5:17 nga kinananay jay kat naadaan ka kini Christ kat talaga nga adaan kan iti baro abiyag kat nagdaan kat awanen or natayen iti kay old nga self. So nakita ko mat iti kakabsat nga siya mismo mat personally ket the application ko nga talaga tiket hang ko nga dapat nga balikanen DJ all self ko nga talaga nga punong-puno ng ng kasalanan ket detimot nga talaga iti kayat ni God nga haan dapat nga masobyanan nun ket no agpaiso nga talaga nga adaan ka kini Christ or adaan ni Christ iti biyag ko so kailangan nga talaga ket ibiyag ko DJ baro nga biyag ko kasi ket priceless nga talaga daytoy nga kung bakit awan iti paka kumpararak iti iti kadaytoy nga biyag nga inted kanyak ni God kasi di new life nga talaga nga which is iso na lang iti iti agbiabiyag iti life ko ket diti nga talaga ket kailangan nga talaga ket day by day ket isabuhay nga talaga iti life ko kini Christ hanak ko nga dapat nga di nga rodisin nga talaga nga kanayon nga syempre adang amin digi times nga talaga amot nga ma-entertain but then kat kailangan nga talaga kat bantayan nga talaga iti bagbagi nga haan nga dapat nga maging slave nga talaga amot iti sin kasi di nga rod nga kailangan nga talaga kat tapno kasta nga maubrak ka talaga iti ligad ket kailangan ket may saak nga born again nga handa paten nga DJ makita pa lang DJ old self nga talaga kanya ket adeti nga talaga mat iti kailangan nga anang nga bantayan kakabsat ket itutuli ko lang nga talaga mat nga ibiyag nga talaga iti life ko kini Christ babaen iti tultuli ko nga panangam amoken kuana and even DJ panangubrat nga talaga iti pagayatan na nga handa paten nga i-take light lang but maging seryoso lang nga talaga nga mind ko nga talaga in heart nga talaga kat iso na iti tanging laman nito haan nga dapat nga ma-out of focus na anyaman dagiti makikita kiti aglawlaw and sometimes nga talaga ada dagiti pakalilawan nga talaga mo dagiti makikita but then kat hang nga dapat nga anan nga kita ang desire but I must be contented nga talaga iti nga naman ti adaan kanyak which is ni Christ nga talaga matis na iti pagka-kontentuan talaga matitibiyag nga iso na iti pang kung bakit iso na nga talaga iti makatulong kanyak tapno kastakit mapabarupay nga talaga completely iti life ko. So hanak dapat nga nga tay agdawt nga talaga but ialaw ko lang nga talaga mat ti Christ nga iso na iti agwork kanyak day by day. So DJ lang mat kanyak sis Aria. Sige, thank you Ate Len ket oray tatagon daway denggan tay mamat ni Kuya Bart no ana iti makunana kadati nga challenge. Kuya Bart? So, thank you once again Ria. Pudno na unay kakabsat nga detoy napabaro abiyag. Ket nakita nga deti point number 1 ken point number 2 detoy ay napabaro nga panunot napabaro nga puso application na detoy napabaro nga abiyag.
So no napabaro ti napabaro ti biyag kon dapat ket hang nga siya ti makakita no di ket di siya bali. So ti kaya't nga sawen nga demonstrate when no maipakita iti sabaling tao no anak isuda ti makakita di nagbalbaliwan no di change ti biyag ko. So no makita ti dijay makita da ken siya nga akin bagi amok nga jar aramidek ket align DJ kayat ni Apo Diyos. Kasi DJ kung application DJ change mind can change sa heart. Kasi ti pag-ikutan nen iti pag-ikutan nen iti biyak ko ket no ana DJ na espirituan nga banag. Haanen nga detoy nin pisikalan, haanen nga detoy inainlubungan no di ket di aminen ket may panggep iti digiti may panggep iti sasaon ni Apo Dios ti detoyen ti pagikutan iti biag ko haanen nga detoy nga lubong. So dapat digi relationship ko ken God ket mas lalo pay nga mapauneg. Isu ti dapat nga aramiden ti tunggal maysa tapnon no dijay ket makita ti pinagbalbaliw wenno nagbalbaliwan iti detoy nga bagi iti managpasulpay aging nga inawat na ni Jesucristo akas apo ken mangisalakan na. So dijay laeng Sis Ria, thank you. Sige, praise the Lord sa ating mga panelists nga nang-share kadagiti insight da ket nga rod kadeti met summary and application tay kakabsat kas makita tay ngamin ket kunan ijay 2 Corinthians 5:17 nga may satayon by faith nga napabaro ken ni Kristo ket han tayo dapat nga agbiabyagen kadagiti daan wenno dinadakes nga obraan ta idi. So dati nga rod nga biag tay ket dapat nga itad tay ken kuana iwasan tayo no anaman dagiti basol nga aramiden tay idi and even tataket agkaron tay talaga iti genuine nga repentance tapnon iti kasta ni Kristo iso na ti agnaed ti biag tayo and even iti nagyan iti puso ken panunot tay ket iso na ken makita met iti sabali kakabsat nga addan tayo iti transformed life which is ma-encourage damet nga mga ammo ken mga accept talaga ken Kristo tapnon na-experience the detoy total freedom in Christ. So, agyaman kami unay, kat nga rod, itatangagon daway, awagak mga rod ni Kuya Angelo, nga mangiburay, wano mangi-share kanyayo, dati na indaklan, wano na imbag nga daman. Kuya Angelo? Okay, once again kakabsat ken gagayem. So dato yun nga rod iti oras nga manggigan tayo no anya iti naindaklan nga damag nga maadaw tayo kadetoy nga mensahe ti Dios nga makita tayo iti Galatians 5:17 or 2 Corinthians 5:17. Agsublite ka DJ title na tatay kakabsat nan anay apan nakapabaro ken Kristo. Ape bangamin nga masapol tayo nga mapabaro ken ni Apo Jesucristo. So agsubli tayo idyon unana nga ti tao ket na-create naparuswa tayo nadalos ken naparuswa tayo nga holy. So awan iti bahid na nga basol ngem babaen iti panagsalungasing iti tao datoy simrek ti basol iso iti nangrugit. So dayjay nga biag iti masapol nga mapabaro ket mapabaro laeng datoy babaen ken ni Apo Jesucristo babaen iti anang i-acknowledge kanya na nga isuna iti personal nga Dios ken mangisalakan. Why? Because babaen iti pannakatay ni Apo Jesus sa di cross, iti dara na nga nagayo sa di cross, iso iti nangugas ken nang pakawan or mangdalus iti basol dito munggal maysa kanya tayo. No iti dadduma ket haan pay nga klaro nga naawat ni Apo Jesucristo akas Dios ken mangisalakan iti biag. Itang oras awisen kayo nga awaten nyo isuna akas personal nga Dios ken mangisalakan tapno ma-experience yo iti pan nakapabaro ken kuana ken no digiti daddumametten nga naawat na ni Apo Jesus nga adda pelaeng digiti area iti biag na nasaan pay nga napabaro isuna kas pagarigan iti panunot
iti puso ken ti buong nga biag na, ita nga oras mabalin nyo nga erenyo. DJ nga pinangawat yo kanya na. Mabalin nga amirison nyo iti agdama or no tatanga oras. Evaluate yo ti bagbagiyo. No adda pa iti areas iti biag, yan ti panunot, yan ti puso nga hanpay nga ni Apo Jesus ket agar-ari iti biag mo, iti aghaampeng agar-ari yan ta puso, haampeng agar-ari yan ta panunot mo, haampeng agar-ari yan ta biag mo, itatanga oras awatem isuna, ket pagaryem isuna, iti pusom, iti panunot ken buo nga biag mo. So nga rod, awisik nga rod, digiti kakabsa, amin kayo kakabsat, nga no na-evaluate yun ti bagbagiyo, ta adda pelaeng digiti area iti ba nagbiag, nga haanpay nga nagari na Apo Jesus, tapno no ma-experience detoy pudpudno nga pan nakapabaro iti biag ken ni Jesucristo, kararag tayo, idaulwan kay iti kararag, kas pananghawat kanya na kastamit kadigiti kakabsat wenno gagayem nga nakapag join itata no agbibiyag kay pelaeng iti daan nga biag gapu awan pay iti personal nga panangawat kanya Apo Jesus wenno personal nga pinakipagrelasyon kanya na suruten dakmet kadetoy pay nga kararag tapno no kasta bayat itiing kayo panangitultuloy nga panangamamon to kanya na kasi haan nga dapat agpatinggad to hanga nang gaputan ng giganyo dato nga mensahe nga nananay nga nakapabarugan Kristo ket napabaro kayon saan nga detoy gapo nga nagkararag kayo kadetoy kararag nga ilid ko ket napabaro kayon which is this is also the panangrugi wenno start na paylaeng. So itat nga oras awisen kayo nga rod iti maysa nga kararag suruten dak ken aramiden nyo dito nga ning papuswan tani Apo Jesus awaten nyo pagarian nyo ti buo nga biagyo awaten nyo isuna kas Dios ken mangisalakan iti panunot iti puso ken buo nga biagyo kararag tayo nga rod kakabsat suruten dak o Apo Dios agyamanak ti panagayat mo kanya aminek nga syakket managbasol ket masapol ko iti pamakawan mo. No addaman pay wapo dagiti area iti biag ko nga saan ka nga agar-ari wenno saan nga agar-ari ni Apo Jesus yan ti panunot yan ti puso ken buo nga biag ko ita nga oras wapo Dios awatek ni Apo Jesus ket aramatek isuna awatek isuna nga agari iti puso iti panunot ken iti buo nga biag ko tulungan nak nga agbiagak nga umannayon iti pagaytam. Ita nga oras pagyamanak Apo Jesus nga babaen iti daytoy nga pinangawat ko ken ka. Sika nga rod iti agari iti panunot iti pusok ken iti biag ko. O Lord Holy Spirit sika iti agbalin nga partner ko nga daytoy nananay nga panakapabaruk ken Kristo ket mapasamak tulungan nak nga maidalan o no tumalan iti naaldaw-aldaw a panagbiag nga sika nga rod Apo Jesus iti pudpudno nga agari kanyak ken babayan kadigiti sasaom agtultuloy nga manglawlawag mangi danon iti kinapudno iti tumunggal maysa wenno iti biag ko nga rod Apo agyamanak kadetoy nga rabii agyamanak iti detoy nga oras sika iti agari ti biag ko babaen iti daytoy nga oras nga nakipagpartisiparak kadetoy nga Lifeline topic review agyamanak ket agtultuloy nga tulungan nak nga maibiyag ko detoy baro nga biag ko ken ka amin digitoy kararag ko nga addaan iti panagyaman babaen ti dagan ni Jesus. Amen. Okay. Thank you, Sis Ria. Nakamute ka, Sis. Sige, Kuya Angelo, thank you. Ti pinangiburay mo dahil tinindaklan nga damag. Kahit po nalaunay kakabsat nga maadaan tayo dapaten iti baro nga pinagpuspuso, baro nga pinagpampanunot ken baro nga biag babaen lang ken Jesucristo ket nga rod tapnon iti kasakat mas adupay iti
ma-learn tayo ket intay mga rod dagiti announcement tatta nga gundaway kakabsat ket dagitoy iti schedules. So mas kas makita tayo ito dati Lifeline every Wednesday. So ag-start iso na kakabsat iti 6:15 hanggang 7:15. And then yung ating Lifeline topic review from Monday to Saturday. So maawis kayo manin kakabsat nga tuno bigat, and even next week ket makidanggay kayo manen nga agdingeg kadagiti sasaon ni Apo Dios. And even for our DIP o tuno bigat April 2 sa Pasukin. So dagiti na invite nga contacts, see you there. And Freedom in Christ sa April 30, and even sa ating Sunday worship service mangrugi wenno agi-start iso na iti 8:30 from 10 a.m. And mabuya tayo pa iso na iti Facebook Live. So you can share it sa mga friends and even families natin na kahit malayo sila or adayuman iso daket mabalin tayo nga i-share dato nga link ken kwada. And even dato episode class every Sunday from 1:30 to 2:30 p.m. So agyaman kami launay kakabsat dato nga pinangdanggayo kanyami ket tatta awagak mga rod ni Kuya Bart nga may close iti may nga kararag dato nga arami. Kuya Bart. Hintay man nga ro dagyaman deti nalpas tay nga ramid, hintay nga dumog. Amami nilangitan nagyaman kami nga napo deti nalpas mi nga ramid tatang rabi. Ket ammo mi apo nga ado dagiti nalawlawagan kadagiti nga sasaom. Ket agyaman kami apo ti Santo Espiritu nga isuna tinang danggay kada kami. Ket apo agyaman mi iti ayat ken ti amin a parabor mo iti tumunggal maysa kada kami ket apo itultuloy mo nga lawlawagan tay digiti panunot puso ken amin ti pinagbiag ti tumunggal maysa nga nakangeg kada iti nga sasaom tatta ket apo italekniken ka amin nga application ti tumunggal maysa kada kami ket apo sa kakadi ti padpadayawan akang kanayon ket italek amin digitoy babaen itinagan anak mo nga si Kristo. Amen. So, thank you. Praise the Lord. Thank you, Kabsat. That ends our topic review. See you next week, Kabsat. God bless everyone. Bye-bye. God bless. Yes. Shout out kanyayo amin nga taga Gabu. Praise the Lord. Tibiyagyo. Okay, God bless everyone. Bye-bye. Amin nga nakipag-join kadetoy Lifetime Topic Review. God bless you all. Good.